Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakchari. Wari asibu ibirakpina Echanbi Mangang. Wari asigi mamingna Marol Thokpa Chaphu. Matam amada yamna pukchel sengba migi mateng yamna pangba chawba kauba nupa ama lerami. Sawba mabuk ka hena phai. Ka hena mabuk phadokpagi haunabi mahakse nungaiba ngamlamde. Adubu hingbadi adumak mahingli. Sawbagi nupi thoinusu mabuk mapaw yamna pharami. Adubu chawbagi mawong asida makhoi anigi marakta mana nupi haibadu thoklabanina imungi oina tasin khomjinba asi mahakna loina tawrami. Makhoi ani yum palakpa chahi ama helakle. Adubu haujik phawba macha amata yaudri. Yum aduda makhoi ani khak lairami. Sawbagi mama mapasu taibangpal asi thadokri. Sawbagi machin manausi anini mathakta mayamba amaga lairi. Mayambagidi yum tongana sakri. Mayamba asigi mamingna tomchau kawi, mahaki nupigi mamingna tombi kawi. Makhoi anigisu haujik phawba macha amata yaudri. Sawbaga khara khajik khetnana tomchaudi pukchel khara pi. Mabuk phatte mangondagi magi nupi tombina amukka hena mabuk phatte. Makha tabasing asidagi mahakna lauba yaba chaba yaba loine hek chathokani. Aduga magi matam yauragana pijaningdaba khut lanthokningdaba mida oina tawi. Sawba amadi thoinusu pumnamak adu khangi. Adubu makhoigi mathak thongba ngaktani haidana pumnamak penthokle. Haujik chawba mathaduki matik sarami maramdi mahaki thabak sufam khun lekai aduda amata leitre. Hana tauramba thabak adusu mapuna khudong chadaba khara leire leppo haidana leplabani. Aduna chawba atopa thabak sufam ama thiduna leiri. Thoinuna magi nupagi awaba ado atopa lekai nupi amada hairuba matamda nupi aduna asumna hairei. Haima thabak suba yadre haiba. Adudi nang mama hoina handak yum sabagi chingda u achauba yanba chattawriba asida chalhankrodana chawbodo. Aise nahana nangonda haige khallabani. Aduda chawbana thabak suba maphamdo thabak loiba suu udaba duda haidrabani. Fareda chawbodo aduda oina hekta chatlalasi. Hoine adumaina ine khoina sinbiro. Ado kadai waidano chatkani hairiba ching adubo. Adudi aisu akupa maroldi khangdenya. Nang mama na haibadadi mamangda amuktang phawba changdriba maphamni hai. U achauba atangba mayam ama hawi hairinya. O inya khudong thiba yaba maphamdi oidaba natro. Adugidi thoina warunuda. Nang mama hoi adudagi khullekai asigi nupa mayam amasu yawgadoribani. Adugi wadi karishu tawroi pakhatkanu. Thoinuna amuk hairai. Khangdrene ine tawrise. Mana amuk thabak subanena chatkrani. Ai khaktani yumduda leihaudoise. Aduna pakhattabasu ngamde. Sattabasu yadaba tawrise. Hingbase sel yaudana panghingda hingba yaramladi amaromda phagadabani tawrise. Thoinugi wa aduda leikaigi nupi ado noklaga hairei. Haima thoinuwa angawbisidi nang nangang thorakpa wasidi karisu khanganuse. Ngasi warasu nongmadi soidana nungairakani. Isor lairitana mingonda talalunu imausidi taibang mapuna hingnaba lambi ama adum pijarakadawani. Nangne yumda chalo aduga warido sawbaga ningthina khanaroko. Hoi ine adumain tawrage. Ado chatpagi matamdi karam kanda tadoino. Handakne laiba ningthokaba sida yum thadokadabani. O ine adudi ai amuk chatlage. Aine wado khanaraga maroldo hairage. Hoi nakhoi ani haifet khanaro aduga ineda hek hairoko. Asi hairaga thoinudo nupi adugi mayumdagi thoglakle. Makhongna mayum tamna lakli. Mana mayum lakpa matamda chawba yumda leiramde. Thoinu yumgi atopa thabak ingkhang loisinduna leirami. Numidang wairam tasilakle. Matam adu phawba chawba lakte. Masidagi thoinu chak mai thagatnaba amuk sem saba haukre. Thoinu na chak mai thagat ke haiduna hotnaringai tanja aduda chawba changlai. Thoinuna hanbire edana asuk thengba sifawba kadaida chatpiruino. Sawba phan ama lawduna mainak aduda phamtharai aduga hairei. Ta kulana thabak ama yabra yengsi haidana chatlubani aduda thengkhrini tawrisi. Kadai waitana chatlurino thabakna kamaina tawba. Yadreda law yamna chaba imungi thabakni. Gyan tade tawrisi. Thoinu Chaphudo maida thangali aduga ensang semna hairei.
Irolage, iromba chasi ngasidi, ado ai wa amata haudokedana. Hayune, kari wano. Thoinu magi nupada onsinduna. Ngasai se, ini tabokpigi manakta chalubani. Mana mamado chingda uyan bachatkani nangsu yawba yagani hairei. Adudi phaine, kadai waidanu? Chap chabadi khangdri haye, ahanba mafam oiba male. Kun leikaigi nupa mayam amasu mamaga punna chatkadaba thabak oira male. Ini nadi nahan aikhoida haigi khanbajani, aduda hojik suriba thabakto loisindriba male haidana khanbajani inedu. Farene, adudi madu hekta tawrasi. Matamdi karam kandagi chatkani haige, kayam kuina changadawriba. Handak laiba ningthauka se sida yum thadokani haye. Kayam kuina changadabano haibadudi aisu khangdi. Aina amuk yumsi thadoga chatkradi yumsida nathantanine lehaudoise. Atopa ama oina yenglasira. Thoinuna ensang semna magi nupada hairei. Ho aigidi thoina wabiruno chatliba thabakdudane asok apan yawdanaba khudong thiba thoktanaba hotnabiu. Jingnungdudabu kayam kuina leini haigene. Saubasu hairei. Ainadi nathanta thanambado nungaidribanine. Nangsu yawna chatpa yaba oiradi henna nungaigadabani. Thoinu noklaga khumi. Aisu lakpa yagadaba oiradi aina hana mang tharaga chatladabani. Yadabasina asum laibagi warinida. Makoi anisu nokminai asumna chak thongduna chak ising charaga numit aduma pothakri. Thoinuna khungi ine tabokpida chatpa adu yarani haidana pau pirami. Tabokpina asumna hairei. Adudi thoinua ningthokaba numito nang mama hoi mammingaida chatkigadabani. Nangna ibungo chawbagi mapot masaido khara sillango ko. Hoi ine adu ine mama hoisu ada kayam kuina laini haige. Kaisu ka hena kuithanadi leiroida thabak loiraga prap tholakadabani. Asi hairaga thoinu lakle haizabagi wani masada inung nungaijade mafamsu khangba nattaba matamsu kayam kuini khangdaba mafam aduda mapuroibana thabak suba chatlibani haina chatkadawriba asida mathwaido ilumlumde. Mana thongal changlakpada machi tombisu thoklai. Thoinuna kawi. Ichya kadomda thoktoino. Tombina khumlai. Somda pot amata leiruge tawbani. Ngai khone handak aikhoi chawbana thabak ama chatkani hairibadubu kadai waida oidoino kari thabak no ne. Iche chingda uyalugadabane mafam chap chabadi khangde aikhoisu. Kayam kuina leigadawriba. Aduna saba thakpadi kamaina tawba selna kayam phangadawri. Iche saba thakpadi moina dum tawjadoini kayam kuina haidi khangde da ise. Sel di tawdoriba thabaktugi makha pona dum lakcharani. Sel darkar tarini haidana mafamsu khangdriba amuk phawba chatriba thabak aduda chatkadawriba dubu noibu karisu tawroidro. Aina haidi asoi angam yaroidabra haibanida. Ngangdana chatki tombido thoinu hanadagi khara nungaitabaga hairamiba wa aduda wakal ado inung nungaitana yumlomda lai. Mangolda leiriba phampham aduda kakhatuna phamlaga ichok thaba sakpham amada leiri. Ngaihat asum wakal khallaga manglaga leiringai tanza aduda chawba thoklai. Magi nupigi mawong adu uba matamda chawbana hairei. Kai tawrage ini unani haidena chatkhraga isuk tharaga amuk leiramisina. Thoinudo wa amata ngangde. Sawbasu magi nupido onsinduna amukka hanna hanglai. Kari tawrage haibanine nangbo. Nupa thabakse chatkega chatluranuda. Atopa thabak oina yenglasi. Adu boba amuk kaidawrage ini hoinaga kari haireino. Ini nadi kaisu hairakpa nateda aduda aina sum nungaitabagi wani. Karigi nungaitriba nangde. Nupa chattawriba mafamdo kadaidano karino chap chaba khangba nate. Kayam kuidoino khangba thabaksu nate. Haujiksu yum changlakpada ise thengnaye. Isena sel darkar oirini haidana mafam khangdaba lamda chatli haidana yamna nganglambani. Chawbana adugi oire angawbi sidi mi mayam amasu chatkadawriba sidi ai ithanta sunate chattawrise singdudabu kayam kuina leini haigene thuna laaga loire. Jingnung oiba dugine aina pakhalise khangdeda ainada wakal pangpikta piksilira haisu gyan tade tawrise thawai sidi inung nungaite. Thoinu yengoi ai wa haige tawse. Haujik aikhoi anigi phibamse aduki matik phatrabani. Haujik horen hekta thabak ama phangani haibasu leite. U khara yaluradi sel khara di phangani.
aduna matam khara amuk sijenaraga atopa anakpa thabak ama amuk kok thiraga loire kaidorage masida ka hina khanjilunu hanana chingchatpagi lambida khang hairaba ahal mayam amagani aiga chatoisi chatlo imungda chango hoi asi hairaga thoinu do imungda changkhre chawbana phajana haibadagi thoinu wakhal piksinba khara phari laikai mama adunasu kuigadaba thabak nate haiba adunasu wakhal hena chawthokhali asumna ningthokaba numit ado yausilaktuna chawbu hoisu u yanba chatpa hokre yum aduda thoinu khakta tarak lehori Saubo hoina chatliba mafam ado chingnung kharadi manung huchili mina pakna changma ngamdaba mafam ni haibasu lambida ahal singna wari sarakpada chawbana khanglabani adubu akiba phaurude u atangba kaya ama hawi haibasu saubana khangle numidang wairam tasilakpa tanja aduda makoina u yanpham adu yaure makhoi mayam changduna makhoigi matam khara oina laifam oina ba mafam ama sem sari hana karisu leiramde makhoi nupa ngaktani masingsu adum yami makhoi mayam no honaduna matam kharagi oina laifam safam semli numit adumadi makhoi thabak sudana lamsang lakpagi waraduna potharami Saubagi manglanda kanagumbi angogba setpi nupi amana amada amuk chen tawduna koi chen chelami sauba suwa amata ngangdana nupi adubu tanari sauba wa amata ngangde nupi adu masaksu uba sungphang phangde angogba setliba amadi sangliba masam adu khaktani mahakna uriba haibabu aduki matik wari chawba humang anapi kangi mikap khang thok lai masado sor mapi holi hais kari mangnoni hauski duba Masado phathanaba hotnajai atopa mayam adudi magi thokpa isisina tumli adugi matung chawba tumthaba yakhidre ngaihak leiraga nongsunga lakle nonga lakpadagi mayam sohgolai chawba magi mangdugi maramda thoini henna khanjiludre kana amatadasu hairudre makoi ahallaman tawduna umangi lai ningthina khurumlaga u yanbagi ayaba nijaraba matung yanba haukirami Sak thongnaba mi aduna leiriba mayam dugi chak thongi mayam punna amuk chak saraba tungda amuk thabak sui marakta mayam punna pothaki si haiduna ngaihaksu phamduna pothai asumna numita singkiba khanghaude numita silaaga tumba matamda chawbagi manglanda mapi angoba setpa nupi ado adumak ui ngasi ngarangi wa khak natre nungti numit khudingi tumba khudingi magi manglanda nupi ado adumak lakpa haure Sauba manglan aduda nupi adugi matungda il Sauba manglan aduda nupi adugi matung ili Karigidamak mahakna nupi adugi matung ilibano haibasu khangde Karigumba matamda chawbana manglanda khonjel thokna nupi aduda hairui Kanano nahakpo aibu asumna lehanbiriba karigino nangbu kanano Nupi adu khumde karigumba matamda mamai ado laithoke tawrakpa yaurai Saubana khaurangba amaga loinana yengi adubu leithokte kamdawna no khangde mitmangdagi mangkhini sauba mahaki manglan adugi matangda kana amatada haidoklamde makhoisu matam sangna sana thaknaba purakte maram aduna thabak ado thuna loisinaba hotnai numit kun mangani chupna thabak surakle masidagi makhoi yumda chatpa yare chatlasi haiduna warep narami Hayeng chatlani haibagi ahingda chawbagi manglan aduda nahan makai koi chen banupi ado ngasidi chende Mara chawna chatpa u amagi urada ningthina gyanta na phamladuna leiri tung onthoktuna leibani chawbana masak uge haiba phangde chawbasu leptuna leiri aduga asum nanglai nahak bu kanano kuire nungki numit khudingi nahak na ingondagi lotuna sanarakli base ngasidi hairo nahak kanano nupi ado tapna momon tawrai Makhol khajik thoi madudagi yamna meng lauba khonjel amada haire aibura aise umang asigi mapuni mapu umang ase aigidi pumnamakni nangonda karigumba khudol amakhak tawramge haina tawbani khudol ase aigi ipana nangonda khudol tawkinaba hairakpani aina khuthangni kari khudolno ipa haibana kana hangduna leiranu namu taibangmi Nakhoidi nasagi lambi aduda yaifanama adumak honaduna layu ai haige munna taw aina leiriba u asigi manakta chaphu macha ama leiramgani achamba chaphu nate aigi ipana nangonda khudol tawba chaphuni chaphu ado wa ngangba ngamgani mahakna nahaki tholakadaba khudong thiba pumnamak hairakani nahaki nungai yaifaba oinaba lambi yaipirakani adubu chaphu asigi matangda
Nangna kanagumba amatada haidokpa yade. Nangna hek haidokpaga Chaphu asigi matik mayai pumba hanthakigadauribani. Adudi aigi nupidi. Aidi mahak taktuktana thabak amata tauba ngamloi. Aina mangonda karamna wafam asibu lotkani. Nupi adu noklaga. Aidi hairiba asini. Kana amatada haidokpa yade ko. Chaphu mahaki matik mayai hangani. Kana amatada haidokpa yade. Asi hairaga nupi adu noi. Sauba mikap khangthok thoklai. Haujikta manglanda ukiba thaudoksing ado mahak pumnamang ningsingnaba hotnai aduga wakhal khali. Hairiba wafam asibu achungba wafam oigadrane. Aibu wafam asibu thajaraгаdrane. Wafam asida lakpadagi aigi punsida thokliba mayamse karin. Sauba ngaihak asum wakhal khanduna leiri. Oithokpo oithoktaba ai changdi yenglurage. Asi haiduna chawba hogalai. Madudagi mapanda thoklaktuna u aduna leiriba maphamdo mahakna khangba maphamni. Makhoina leiriba mafam adudagi khajik lapi. Sauba akibaga khangde asum lakpana u aduna leiriba mafam adu yaure. Koina yenglakpa matamda Chaphu macha ama leiribadu ure. Sauba masapumba swai lawi. Tapna Chaphu adugi manakta changsillaga makhutuna tapna pai. Karisu ahenba taude masidagi Chaphu adu puraga mahak amuk halakle. Mahaki pochai thampam aduda kana amatana udanaba cheksinna hapchili. Aduga magi tumpham aduda amuk hiptuna leiri. Aina tauriba thabak asibu achumba thabak oirigadrane. Chaphu asigi matangda mamohoida haibana phagadaba jala. Ai yenglage matam kharadi kari oirake haibado yengbana phari. Asumna Chaphu adugi matangda saubana kanada su karisu hairamde mathangi numitni nongalamdai aduda makoi yumhan khinaba sem sare. Handakti u mayam ama puraga hangadabani maram asina lambida ahing leibasu adumak yawi. Asumna lakpana makoigi khun yauri. Sauba Chaphu adubu tekta kaidana mayum yaunaba purakle. Amadi thabak subagi sel chu puraklami. Saubana yumda changlakpa matamda thoinu imungda leiramde. Sauba Chaphu ado hana thoinu na khangloidaba mafam amada thamjili. Aduga thoinu bu kawi. Ko nadi thoinu maninglomdagi thoklai. Sauba halakpa ubada thoinu haraubana loi. Saubagi khaw amadi pochai sing thamjinkre. Ngayak awanungai wari sanaruraba matung thoinu na hairei. Ngasidi nga thongba chase ai leiruge. Saubana hauna amukta thongu kuire. Nangna thongba nga chakhidaba. Adadi saba thakpaga gyanmen amata tadraponi. Kitang thujilo ai chak lamlabani ko. Thoinu su nga leiruduna hauna thongle. Tomchaugi imungi su ensang tengkot ama lali. Numit aduma haukre. Sauba Chaphu aduda amuk hana yengde. Magi nupida su wafam amata haudokte. Adubu kona di chawbana asengba wafam pumba magi nupida. Tamthokdringai mamangda Chaphu ado amuktang hana yengkige haina khanbana. Magi nupina yumdagi mapalda thabak chatkringai matam amada chawba mana thamjinkhiba Chaphu ado puthokduna thami. Masu laimaida Chaphu adugi mamangda phami. Adudagi Chaphu aduda munna yengduna leirambadagi chawbana hairei. He layoiraba Chaphu ngasi aigi iphamda thokliba ase taibangda amukta thoktaba mangumlaba thaudokni. Asigumba aina mayoknariba thaudok mayamsing asibu achumbara. Umangi ima lairimbi aduna hairiba wafam ado achumma wafam oigadoribara. Madudagi Chaphu adudagi khonjel amana hairei. Pumnamak achumbani chawba. Nangi awaba kokhange haiduna ai laklibani. Nang haujikti karisu khanganu. Nangi awaba soidana koklagani. Matam aduda chawbana Chaphu aduda hairei. He layoiraba Chaphu aigidi aigi taloi asina pumnamakni. Punsida nungaiba nungaitaba haiba adudi penthokpagi makha poli khanjaina naina. Adubu aigi taloigi mafamda aina wafam amata lotpa pamde. Wari khudingmak mangonda su khanghanba yabagi ayaba ado nanaida pinabiu. Wafam masibu kana amatada haidokanu hairei haiba nahak su khangliba natrane chawba. Nanai khangje adubu aikhoi anikak leijaba yumni. Nanaidi hanadagi haunasu aigi taloigi mafamda wa amata locharakte. Ngasisu wafam pumba ase aigi taloida khanghaningi. Natradi nanai mon sengdabagi iral ama langsinbagum isada phawi. Yaragadi wafam ase aigi taloida haidokpa yabagi ayaba ado amukta pibiu. Phare chawba nangna haijabagi ai nangna hairiba wafam ado yarabani. Wafam pumba ase nangi taloida tamlu. Adubu taloi nataba kana amatada nangna nachin kangluba yade.
Asumna chawbana chaphu adubu amuk mafam chana thamkhri numit adugi numidang sak ising toklaba tanja aduda chawbana magi nupida hairei ai wa ama haigidana nangonda kari watani haigene asibo kanana wa haiba thingba yawkhrabage ba kanana su haidida adubune aina haigedoriba wa ase yamna luba wani adubu kari wano haiba chawbana wari ado makoktagi hauna ngasi phawbagi wari pumbali rami wafam adu tabada thoinudo ngakpana loikre adubu oithokpa yaba wafam lane laune somda laune aine sapu ado nangondo utke law asi haiduna chawbana lamjinglaga thoinu purai sapu ado puthokduna yenghali sawbana hairei sapu asigi matangda nang kana amatada aikhoina chin kamthokluba yabana tiko wafam ase kana amatada khanghanba yade sapu asina aikhoi anigi awaba kokpiragadabani aikhoi anibu taibang mapuna awaba koknaba pirakpa khudolni ngayak tumina leinai thoinusu chapu adubu tumina yengri matam adudadi chapu ado wa amata ngangde tanja aduda yumgi thong hangduna tombi changlai thoinu mathanta soli haima aidi thonglo lamdra malidana hoi iche tare thoinu thokre tombi ensang tengkot ama pairaduna changlai nakoi anigi ensang thengi haidana laini ne thengi danga sidi iche nataina ne nga lairakpado khara thengi adugini asumna tombi su insang piram laga chatkre madudagi thoinuna thong ado chenalon sile sawbagi manakta muklakle amadi chaphu aduga chawbaga wari sanarami sapu adudagi thoklakpa khonjel aduda thoinu yamna ngaklami masidagi phi asengba setuna chapu adubu tasengba thampham sit seng tawduna semlami masidagi sapu aduna haiduna yathang kaya ama pirei sawbasu chapu aduna hairiba thabaksing ado loina pangthoklami asumna sawbagi imungdo asum nungairaklami laikai gi mina sawbagi imungsi khara safare haina hainarami sawbagi imungna asumna nungai yaifaba oirakpa sida tombido wakhal yamna khalami nongma tombina wakhal khallaga ensang semlengai tomchau changlaktuna hairei kari wakhalno ensang semniga khangdakhai manglaga leiriba dubo tomchau nakal amada phamthai tombina tomchau de yengduna hairei wakhalama sumkhalambani kari wakhalno ne aduk luna khaliba dubo aikhoigi chawbagi imungse handakti khara safare adubu kaidorage handak mabu uyanba chingnungda chalui haidainya adudagi phanglakpa sel oiramgani kari tawrage aduna adugi mande madudagi phanglakpa sel duna hekta sumna tarokadaba nate kaidorage ne aikhoi chawbasu suba lepti kaino uyanba chalurasu thabak sei amada amuk chen thabak mayam ama tawduna kochen chendana honariba sidi madunati nupa nangna khangdaba manungda wa ama leire nahan numidang ama aina moide ensang thinba chatpada chawbana chaphu amagi matangda awaba ko khalani isorna pirakpani kaina haihauba ama leibani kainune nangna hairiba duba aisuni numitudadi wakhaldo makhatana khanjiludre aduda handak oireiba chawbagi mawong asiga wakhalse asum khala iban karino hairiba sibo adubu oithokpa yaba warane oithokpa yabagi natro aikoi chawbana hojik magi imungse khara safana leiba ngamla iba sibo aduda aina haininglise makhoidi chaphu adugi mapalna khara safare phare aikhoidi phibam yamna chaba natedu ado saphudo matam khara amuk aikhoigi inakta thamge haiba yaroidoijala kaigi yadani haige ichin inauni nungaiba saruk khara yenasi haibani karigi yadani adudine makhoida hairaga yenglasi asum khanaduna tomchau amadi tombido chawbagi yumda laktuna pulap phamleri chawbasu phamli thoinuna chawbagi manakta leiri tomchauna chawboda hairei chawba iyambana haigedoriba wase aina kana nate aigi hek irem khaki inauni khallaga hairibani natai mana haibada nangi nanakta sapu ama lei hairine sapu adugi mapana nangi imungse khajik safaba oirakpani haibase aisu khangi adubu nayambagi yumgi phibam asidi aduki matik phibam chadre yaradine sapudo matam khara amuk aigi nakta thamjagi kuigadaba nate matam khara khaktani
Chauba kari khumdoino khumpham khangde magi nupida yenglai. Thoinu mana haikiba laite haibagum makok hairai. Tomchaugi wa adu tombina amuk mateng pangsilai. Ibunga aikhoisu kanana te khallaga haibani. Nangne munna amukta khallu hairiba wafamse nang yada laktaba yadabani ko. Saubana amuk hairai. Tasauna hairiba wafamdu aidi gyan taba ngamjadre. Kari matangi oirabano. Hera Chauba nangida laiba chaphu adugi wari nini hairise. Sauba chaphu adugi matangda mingonda wa khanghanbadi yaba natabanina magi machindagi thokhallaroi khanna hairei. Tasau nanaudi wakhal ama tadrene. Tombina mabukse kayada phatriba angangu yengune. Aina loina khanglaba sida matam khara khaktamak thamge haibanine aikhoina oige haibanatene. Itaima Nanaudi tasengba gyan taba ngamdrebo. Tomchau phare nangna piyu yadradi aina oina thiraga puba tare. Tomchausu chaubagi mawong khangi. Chaubana karisu tawba ngamloi khangbagi tombi mabani changlaga yum aduda koithi thirei. Sauba mayambagi mawong aduda karisu haiba ngamde. Koithi thirabasu chaphu adudi thiba phangdre. Konadi chaubana hairei. Nanawna karigi tachauda oidaba wa ngangadawibano tachau. Aini hena tachaugi mating pangnglibani. Nanawna haiba wase asuk yamna thajabiroi haibadi nanawdi hana khangjahodre. Tomchausu ikairi magi nupigi wado mathong huktabani haina wakhal tarai. Nataimagi wada aisu achumba malurene chauba. Hai nupiya chasilau. Asumna tomchau chatkre. Tombisu yum aduda hanna tung onduna yenglamlaga chatkre. Migi yum adudi koi chai duna thambiramli. Chauba amadi thoinuna yengba matamdasu chaphu ado mangkhre leiramdre. Chaubana thoinuda hairei. Aina pithokpa yaba chaphu oiramlabadi tachongna haidringai aina hana iyambagi piramgadabani. Adubu ai ngasidi khangle thoinu. Aigi tachawase hanagi piklingai matamgi tachong natre. Ngasigi sangsara sida thamoi kansinba oidaba ngangba asisu hingbada aduki matik maru oiramle. Thoinu magi nupabu themjinbirei. Karisu khalluganuse nang aina lalubadi natidana mingonda landraga kaidraga loire. Landaba aikhoigisu taibang mapu leiridana. Taibang mapuna aikhoigi lambi ama soidana yatuna thambiramgani. Asumna makhoi anina sakhairiba mayamdo loina muk loisili. Adubu chaphu adudi thiba khangkhidre. Thambam mafam aduda leiramdre. Numit adugi numidang sak ising sathoklaga phamungda changnarami. Numit aduda chaubagi manglanda laktuna chaphu aduna hairami. Chauba ai khangi pumnamak ase nangi naran nate. Adubu wafam asi atopana khangkhibana ai nangi nanakta leiba yadre. Ai chatle chauba nahaki nataimana aigi matangda mamutta na khangkhre haiba nahan makai khangnudrabasu ngasidi aisu khangli. Maduna aina nangbu thadoklamani. Adubu chauba ai amuk halakigani. Nangi nupigi pibuk nungda nawa oina aina mitamlake. Nahakna nawa adubu tekta kaidana senarau. Nang ai matam chuppagi oina leiminakhisi. Asi haiduna chaphu adu mangkhre. Chauba mikap khangthok thoklai. Mikap thoklakpada nong pungan nganduna leiramle. Chauba hogalaktuna magi nupida wari pumba tamlami. Haibaga taubaga tha amagi matung kuina macha yauruktraba thoinu pibuk nungda angang ama mitamlakhi. Macha yaugadore khanbada thoinu amadi chauba aduki matik harauki. Leikaigi miyoi kaya amasu makhoi anigi nungaibada saruk yakhi. Angang adusu chaubana karida soikini haidana senajai. Chaphu adu halakpa khaknatana makhoi anigi nungsiba thawai ama yaugadore. Masagi masak uba phanglani khanbada sauba nungaibagi pankhai lekhidri. Asumna thabum suraduna thoinu machanupa ama poklami. Machanupa asigi maming makhoi anina Thokpa haina tholami. Mayam pumnamakso angang asi poklakpa matamda haraurami amadi angang aduna hena chauraiba khudingi chaubagi punsida afaba nungaibata oiraklami. Imung adusu hanadagi hena yamna nungairami. Tomchau amadi tombidi hanagi hamuni. Makhoina waraklaga chaubada amuk ngaruni. Chaubasu mayambani khan mating pangi. Asumna thamoi singba chauba amadi thoinu mingonda laludabana taibang mapuna nungaiba lambi yatpirakhi. Chauba thoinu amadi machanupa Thokpa yamna nungaina pankhirami.